Lalu ini menjadi sulit. buat sebelah tu. Abang buat. Tadi bang hujan. Jika Pak Cik dan Mak Cik melihat pergerakan Syah di sekitar rumah, lapor saja polisi, biar langsung ditangkap. Karena Malaysia memang memiliki perangkat untuk menjerat Syah ke jeruji penjara. Maka jika menelusuri masjid-masjid di Malaysia, kita akan mudah mendapati pamflet-pamflet pengumuman tentang perbedaan pokok antara Syiah dengan Ahlu Sunnah. Himbauan itu dilengkapi dengan fatwa dari ulama negeri, provinsi, terkait kesesatan ajaran Syiah. Perhatian masyarakat untuk membendung penyebaran Syiah juga begitu tinggi. Jika di Indonesia kita masih jarang mendengar khotbah Jumat mengangkat kesesatan Syiah, maka di Malaysia fenomena itu justru menjamur di tiap negeri. Syiah ini di Indonesia menghamburkan bermiliar-miliar dolar. Siang malam mereka bekerja. Tokoh-tokoh kita, ulama-ulama kita didekati. Baik yang dari NU, dari Muhammadiyah, dari cendekiawannya, dari habaibnya. Mereka didekati oleh tokoh-tokoh Syiah. Ada yang didatangi dan ada yang diundang ke Iran. Di Iran mereka ditamasyakan, ditunjukkan keberhasilan revolusi Syiah versi mereka. Yang perlu bantuan dibantu, baik untuk pribadinya maupun organisasinya, sehingga tidak hampir semua organisasi Islam di Indonesia mendapatkan bantuan dari Iran, dari Syiah. Tokoh-tokoh kita tadi itu setelah pulang dari Iran, mereka pura-pura tidak tahu, menyaksikan warganya digerogoti oleh Syiah ini, mereka pura-pura tidak tahu. Bisa dikatakan 90% pengikut Syiah itu warga Nahdliyin. Tapi kenyataannya tokohnya justru berangkulan dengan tokoh-tokoh Syiah. Itulah
kepandaian orang-orang Syiah memberangus tokoh-tokoh kita, sehingga mereka mengatakan apa? Di saat ulama di seluruh dunia, terutama di Indonesia, mengatakan bahwa Syiah sesat, mereka membela mengatakan bahwa Syiah tidak sesat. Jangan hanya karena kita masih berhubungan dengan Iran, lalu ajaran Syiah dibiarkan. Kita lihat di Malaysia, di Brunei, mereka berhubungan dengan Iran, namun aliran sesat Syiah dilarang berkembang di Malaysia dan di Brunei. Apa sebabnya kok sampai pemerintah mengambil sikap yang demikian? Karena ulama-ulama mereka di Malaysia tidak mudah dibeli. حكومتنا الموقرة وبرلماننا الموقر. الحكومة الماليزية هي الحكومة الأولى في الدهر التي أعلنت رسميا كفر الشيعة بكل صلافة وبكل قبح، مع أن الخارجية العراقية لم تستنكر أبدا ولم تبدي أي موقف من هذه القضية، ومع أن السفارة الماليزية لم تستدعى ولو من باب رفع العتب، ومع أن الشركات الماليزية تسرح وتمرح بمشاريع العراق، ومع أن الكثير من الميزان التجاري مخصص إلى ماليزيا، وماليزيا هذه تكفر أغلبية الشعب العراقي. إرهاب هذا أم ليس بإرهاب؟ التكفير من بعده القتل. ولا أدري كيف بلغت الحكومة الماليزية هذا الانهيار الدبلوماسي والخرق العقائدي بحيث أنها تدلي بقضية من هذه القضايا. أنا لا أدري أين منظمة المؤتمر الإسلامي من ذلك، ولا أدري أين الحكومات الشيعية من ذلك، ولا أدري أين الشيعة من ذلك. الذي أدريه أن عدم الوقوف أمام هؤلاء وأمثالهم سيجعل الآخر يتمادى ويطغى ويزيد على ما فعل. Kerajaan mengharamkan mazhab itu yang dipercayai dibawa masuk dari Iran. Tajuk Syiah ni menjadikan satu isu yang begitu hangat. Dan kita tahu pada peringkat antarabangsa isu Syiah ini diantaranya dimainkan dalam konteks apa yang berlaku di Syria. Berbagai-bagai analisa dilakukan. Walaupun kita lihat masyarakat dunia seolah-olah hendak dibawa ke satu arah yang mana nak dikatakan kepada mereka bahawa apa yang berlaku ialah pertumbungan antara mazhab. Tetapi kalau diperhalusi, bahkan kita lihat ada penganalisa dalam negeri pun apabila mereka membuat penelitian, mereka sudah mula memberi pandangan-pandangan yang berbeza. Kerana apa yang berlaku, kata mereka, ini bukan isu mazhab. Bukan pertelingkahan di antara dua mazhab yang ada di dalam Islam, mazhab Sunni dan juga mazhab Syiah. Tetapi ia adalah satu perkara yang puncanya adalah perkara yang lain, iaitu pihak ketiga yang sebenarnya yang hendak melaga-lagakan kedua-dua mazhab ini. Jadi kita sudah melihat para penganalisa hatta dalam negeri pun sudah mula membuat penelitian. Dan kita lihat selain di Syria juga berlaku
di tempat-tempat lain seperti di Bahrain, seperti di Saudi, yang mana mereka menyuarakan hak mereka. Balik ke dalam negeri lah, di Malaysia ni kita lihat track record lah sejak berapa tahun yang lepas lah, katakan 10 tahun yang lepas ataupun 15 tahun yang lepas, kita melihat sentiasa ada waktu-waktu yang mana bila datang waktu itu isu Syiah ni menjadi hangat. Berkali-kali sudah kita lihat. So, di sini apabila kita dituduh bermacam-macam, kita diperlakukan sewenang-wenangnya, kita mempunyai saluran kita yang tersendiri, iaitu saluran perundangan. Kita mempunyai perlembagaan persekutuan, kita mempunyai kesepakatan di peringkat antarabangsa yang di bawah piagam bangsa-bangsa bersatu, Tuhan bangsa-bangsa bersatu, kesepakatan yang ada di dalam negara-negara OIC. Jadi kita menggunakan cara kita yang tersendiri di tanah air kita yang tercinta di Malaysia ni. Tetapi jangan kaitkan kita dengan Iran, jangan kaitkan kita dengan Hezbollah.